Lawv cov nyuj tuaj tso sib nraus ntawm tshav pob VK rau coob kawg lawm. Kawg nkuaj zoo zoo lawm saum no lawm. Coob tas tas, kawg zoo zoo tshaj tib neeg thiab. Ub, coob tiag. Nyuj sib nraus coob nkaus txog 30 lawm. Hu nkaus li lawm tias. Coob tas tas, mus txog 30 li. Tiag. Coob tiag li. Coob tiag tiag li no. Coob tshaj txog 30 thiab. Tiag tiag li. Tas lawm. Xav saib ces tuaj lawm. Li 25 lawm, VK lawm no lawm. Coob tiag tiag lawm, coob li nej pom no lawm. Tuaj los muaj li. Tsis pub tuaj nyob rau ntawm lub tshav no muaj npa has kub khwb txhua yam. Pab tij npab tau li nab npiab, lub kam mab kas no tau hais poob tseg los no, tsis hais tej tsheb, tsis hais tias